Niat zikir saat kita melakukan takbiratul intiqalat. Memang karena untuk membedakan antara ibadat dengan yang bukan ibadat, maka disyaratkan niat. Apalagi geutanyoe tamusu rayeuk, bék teubayang bahwa nyan untuk peuingat ureuëng laén. Sabab na zikir untuk peuingat, na zikir untuk takbir. Ya. Jadi, sehingga di dalam kitab-kitab fikih dalam mazhab Syafi'i, syarat imam nyoe watée geutakbir intiqalat beuna geuniat zikir. Nyoe niat nyoe hana payah susah that. Cuma watée tapeugah susah, tapi tapeubuet hana susah. Sehingga watée niet puasa dan niet seumbahyang nyoe hék teukeudeh. Payah tapét mata-mata keudeh. Watée taniet sahaja lôn puasa singoh uroe nibak buleuen Ramadhan, wajéb ateueh tuboh lôn kareuna Allah Taala, hék teukeudeh nyang tapét mata-mata sang hai tamong lom niat. Niat seubeuna jih hana lagée nyan, cuman bak tapeugah hék niat. Kareuna kheun lafai ittirari nyan. Tapi nyang dasar niat adalah inbi'as nafsi. Terbangkit jiwa geutanyoe. Lagée geutanyoe na makanan ikeue, na ié ikeue, heuet taneuk jieb nyan ka na niet untuk jieb. Hana payah kheun lé sahaja lôn jieb ié putéh, hana, ya. Maka jih niat nyan watée tabahasakan payah, tapi watée tapeubuet hana payah. Jadi, teuseureh até geutanyoe untuk nyang takheun nyan zikir, ka jeuet ata nyan. Ya, jadi hana payah nyoe keu zikir, sabe-sabe Allahu Akbar, nyoe keu zikir, hana payah lagée nyan. Ya, lagée geutanyoe na boh amplam ikeue treuk, hawa taneuk pajoh. Ibeudôh heuet lam até untuk pajoh boh amplam nyan ka na niat. Berarti pajoh, kasat, boh amplam, ta'rad, nyang na nyan nyang keu ta'in. Jadi hana payah kheun lé sahaja lôn pajoh boh amplam. Hana payah. Sabab meunyoe takheun sahaja lôn pajoh boh amplam, treb nyan. Tapi meunyoe niet meunoe, heuet pajoh, hana treb. Maka jih, niat nyoe watée tabahasakan payah, tapi watée taputra kheun, watée talakukan ata nyan hana payah. Man treb hék that, habéh nyan takbir piôh kan, Allahu Akbar. Sedangkan niet panyang, Allahu Akbar kan paneuk kalimat, niet panyang. Sahaja lôn seumayang peureulée insya peuet rakaat menghadap kiblat, lheueh ikot imum kareuna Allah Taala. Habéh payah tajeuet takbir. Allah bupah na. Ya, jadi, maka jih hana peue jeuet keu beuban niat. Makna niat nyang hakikat jih inbi'asun nafsi lima yura muwafiqan lil ghardi. Terbangkit jiwa geutanyoe nyang sesuai lagée peue nyang taneuk peubuet, terbangkit jiwa ibeudôh heuet nyan, nyan keuh nyan hakikat daripada niat. Cuman watée geubahasakan dalam kitab, kan nyang geutuléh nyan niat, walaupun geutuléh idéh usalli fardha dhuhri, itu bukan niat. Saban cit lagée geutanyoe ikab lé sidom, tapeugah bak ureuëng hana tapeugah, maka takheun treuk leupah sakét dikab lé sidom meutiet-tiet. Nyan nyang meutiet-tiet nyan sakét? Kon, walaupun meutiet-tiet, tapi sakét kon nyang meutiet-tiet nyan. Maka jih lôn peugah, "Usalli fardha dhuhri," nyan niat, kon nyan niat. Man bak tapeugah nyan kheun lafai ittirari, bak tasampaikan ata nyan. Jadi, asai ka watée tatakbir nyan, tingat nyan keu takbir ka jeuet. Hana payah jak peugah brat that dari nyan niat. Demikian.